batuknya belum sembuh-sembuh, udah minum, udah berobat ya, udah minum obat kemana apa aja, udah berobat kemana aja tapi belum juga sembuh batuknya, di sini Dang Pep sarankan untuk mencoba ramuan obat batuk dari Dang Pep ini ya. Ya. Dia alhamdulillah pas sedang coba memang udah agak mendingan tenggorokan Dang Pep setelah minum air hangat ini ya, setelah minum ramuan ini agak mendingan ya. Lalu Dang Pep coba sehari itu minumnya 2 kali ya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Dang Pep. Oke guys, di video kali ini Dang Pep belum membahas mengenai info casting ya, belum membahas mengenai cara menjadi artis ya. Dang Pep sudah menjelaskan video cara menjadi artisnya di video-video Dang Pep sebelumnya. Untuk syarat-syarat casting juga sudah Dang Pep jelaskan di video Dang Pep sebelumnya. Dan Dang Pep juga sudah menjelaskan juga pengalaman-pengalaman artis-artis ya, vlog bareng sama artis sudah Dang Pep jelaskan juga. Sudah Dang Pep posting juga videonya di channel YouTube Dang Pep ini. Nah, bagi teman-teman semua yang belum menonton film atau menonton video Dang Pep ya, boleh kalian masuk kunjungi Instagram Dang Pep di dang_pep, karena di sana banyak video-video Dang Pep yang sudah tayang ya, dan di video YouTube Dang Pep itu banyak cara-cara menjadi artisnya. Dan terima kasih pada teman-teman semua yang sudah mendukung Dang Pep, yang sudah mendukung channel YouTube Dang Pep sehingga channel YouTube Dang Pep ini terus berkembang, terus melakukan perbaikan untuk teman-teman semua. Oke, di video kali ini Dang Pep belum membahas masalah seperti itu ya. Video ini Dang Pep mau membahas ketika teman-teman ya lagi mengalami batuk ya, tapi sudah minum obat A, minum obat B ya, sudah minum obat ini itu tapi belum juga sembuh. Nah, di sini Dang Pep mau berbagi pengalaman pada teman-teman semua karena Dang Pep sudah mengalami sendiri. Pada waktu itu Dang Pep batuknya itu berminggu-minggu ya, udah hampir sebulanan kalau nggak salah, kurang lebih 1 bulan Dang Pep batuk terus ya, sudah minum obat cair, sudah minum obat yang ini, sudah minum obat dari resep dokter juga belum juga sembuh. Nah, di sini Dang Pep mau berbagi, Dang Pep mau membuat ramuan atau racikan untuk obat batuk ya. Insya Allah atas izin Allah penyakit batuknya bisa sembuh ya. Ikutin video Dang Pep dan ikutin penjelasannya. Oke, sebelum kita menjelaskan ke videonya, jangan lupa klik tombol subscribe, like, dan komen di channel YouTube Dang Pep. Ayo guys. Kita siapkan dulu bahan-bahannya guys. Ya, kita siapkan dulu untuk peralatan masaknya. Itu ada namanya asam jawa, gula merah ya, dan kita siapkan juga peralatannya guys. Ayo guys. Peralatan pertama, alas untuk motong guys. Lalu alat yang selanjutnya kita cari lagi guys, pisau guys. Nah, sekarang kita ambil bahan-bahannya dulu guys ya. Bahannya ada di dalam kulkas. Kita cari dulu bahan-bahannya guys. Bahan-bahannya itu gula merah ya, ini gula merah ya. Oh, ini gula merah sama asam jawa guys. Oke, bahannya kita sudah semua bahannya. Ini gula merah
sama asam jawa guys. Oke, kita siapkan lagi guys. Gelasnya. Kita panaskan air ya untuk campuran dari gula merah sama asam jawanya. Mari kita buat. Kita potong dulu gula merahnya guys. Oke, gula merahnya udah cukup guys. Asam jawa ya. Asam jawa ini segini aja guys. Oke, ini asam jawanya segini aja guys ya. Gula merahnya segini, baru kita masukkan ke dalam gelas. Asam jawanya boleh merek apa aja ya guys, yang penting namanya asam jawa, jangan asam apa ya. Asam jawanya segini ya guys, masukkan ke sini. Oke. Oke, ini airnya udah mendidih guys. Langsung masukkan aja guys. Sebelumnya kita masukkan air dingin guys. Oke, ini udah masuk. Air hangat kuku jadinya guys ya. Biar kita di bawah sih guys. Oke guys, nah ramuannya udah jadi guys. Ini ramuan gula merah campur asam jawa ya. Kita aduk-aduk sampai hancur ya. Gulanya hancur, asam jawanya hancur. Oke. Nah, ini ramuan seperti ini Dampep dapatkan ya. Dampep tahu dari orang-orang ya. Orang-orang juga ngasih saran soal Dampep karena melihat batuk Dampep belum sembuh-sembuh ya. Jadi disarankan untuk minum air asam jawa campur gula merah ya. Dia alhamdulillah pas sedang coba memang udah agak mendingan tenggorokan Dampep setelah minum air hangat ini ya, setelah minum ramuan ini agak mendingan ya. Lalu Dampep coba sehari itu minumnya 2 kali ya, pagi sama sore, dan alhamdulillah tidak sampai 1 minggu ya, paling 1 hari 2 hari lah ya, itu udah membaik batuknya Dampep. Dan alhamdulillah atas izin Allah ya, melalui air minum ini bisa menyembuhkan ya penyakit batuk ya. Jadi bagi teman-teman semua yang di luar sana yang batuknya belum sembuh-sembuh, udah minum, udah berobat ya, udah minum obat kemana apa aja, udah berobat kemana aja tapi belum bisa sembuh batuknya, di sini Dampep sarankan untuk mencoba ramuan
obat batuk dari Dang Pep ini ya. Obat batuk resepnya tradisional ya, alami tanpa bahan kimia. Insya Allah tidak ada efek sampingnya ya. Setelah Dang Pep minum ini tidak ada efek sampingnya. Yang ada itu tenggorokan kita itu lega ya, hangat ya. Yang jelasnya tenggorokan kita yang gatal itu udah agak mendingan, tidak gatal lagi guys. Ini sepertinya udah hancur. Jadi nanti kalau kita minumnya jangan diminum yang asam jawa segala macamnya nih guys. Kita minum airnya aja ya. Oke, ini kayaknya udah larut ya. Kita minum, coba nanti minum ya. Udah lama nggak kita minum guys. Untuk teman-teman, jadi Dang Pep minum ini agar mencegah ya, biar tidak batuk ini sekarang lagi pandemi. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Sabunnya guys. Nah, rasanya ini guys, rasa asam, rasa manis, rasa panas. Jadi asam asin ya, apa asam gitu lah guys ya, rasanya kayak permen gitu ya. Jadi itu saja video Dang Pep kali ini ya, semoga bermanfaat. Jangan lupa klik tombol subscribe, like dan komen di channel YouTube Dang Pep. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.